Se lu ityô Tiv sha tar cii. Nyian kpaa se va ne Loho u Dedoo hen Tashan Radio wase ne. Nyian ka adua u ior lu tar ken Aôndo môm. Anmgbian a na se mkaanem ma dedoo nyian yô, ka Reverend Father Joseph Shonwula. Na se huan nen ving a ungwa a na. Anmgbianev mba nomso mba kasev ken Kristu, nyian ka adua u tar ken môm la, u ka se yila er Icighan Trinity la. Icighan Trinity, katekisma kaa a vese er ka Aôndo Ter, man Aôndo Wan, man Aôndo Icighan Jijingi. Ve cii ka Aôndo môm tseegh. Icighan Trinity ka kwagh u ken myer, kwagh u ka yila er ka mysterium la. Nyian se fatyô u kaven se hen sha mi se kav kwagh, kpa se za fatyô u kaven akaa cii za been ga. Orjir Yohane, ve wase ka nan nger a ker sha igbetar, Jijingi u Aôndo lu zenden sha mngerem a lu demen sha tar la. Jijingi u Aôndo ka Jijingi shon man Icighan Trinity se ôron kwagh sha mi ye. Ken Lahadi u nyian ne se ungwa akaa a ôron a doo a tese mlu u Icighan Trinity ne yô. Ken kwaghôron u hiihii se ungwa ken takerada u Ekesodu, takerada u kwagh u Ekesodu ne lu shighe u Aôndo hide soo u zuan a ior Nav, zum u ve gba er sha u zan aria, ve na icivir i Aôndo sha ier mbu la yô. Aôndo kaa a Mose er, a tôô, a er ikpande ihiar, i a wen ihiar la nan unde mi sha uwo la, sha tugh tugh. Aôndo ôron akaa a una er yô. Aôndo kaa a Mose una zaan sha mi yô, or môm nana de dondon un ityô ga, shi or môm nana de luun ikua kpaa ga. Shi nyamtor môm môm kpa i de luun ijiir la u yan toho tsô kpaa ga. Mose za sha pepe pepe, a lam Aôndo a ishima i legh legh, a tsôn Aôndo. Kwagh ne tese se mlu u msen u eren, msen u eren hii iyange i kende se kende ityev i Aôndo sha. Cii ve se ôr kwagh mnder u asorabo cii ve se pine un kwagh u se soo ye. Mose kaa a Aôndo er: Aôndo u mgbough mhôônom ma zungwen, Aôndo wase u a lu a mlumun u sha mhôôn, Aôndo u wan ishima, ma u lun a erdoo man mimi wuee je. Mose been her kera a yila Aôndo imôngo, er Aôndo va lu ve ior Nav, va Aôndo wea lumun yô, va lu ve ior Ou. Ior mban ka ior mba ve taver ityough kpishi yô. Mba va, va tema ve vese, de se akaabo ase, ngohol se, se hingir ior Ou. Ken takerada u Mbakoroniku sha 2 la, i nger kwagh ker, ityough ki sha 7 la, ivur sha 14. I kaa er: Man aluer ior av mba i yer ve sha iti Yam ne, vea hide a iyol a ve ijime, vea er msen, vea ker ishima Yam, vea undu igbenda i i fe ve yô, ma ungwa sha, me de ve akaabo ve, shi me sôr tar ve kpaa. Msen ngun kwagh ne ka kwagh u dedoo kpishi. Hingen tar u tar hingir dang hingen, hanma or wase nan fa kwagh u tar u hingir yô. Iyol hiden ve ijime i ban kpishi. Se mba shighe u gbe ve se hide iyol ijime, se eren msen, se er msen ishima i legh legh, shi de aferakaa. Hingen aferakaa, hanma or u eren kwagh u nan soo yô, ifer kwagh hingen hingir kwagh u hanma or nan soo eren yô, ifer kwagh ngi nan, ngi er mpaniru i nan yô, ngi er iwasen ker, hanma ior kpishi mba eren aferakaa hingen. Nahan lu se hide iyol se jime er tar u kera doo ga nahan se kende sha sha se sôn Aôndo. M fa mer ken igen ne ka shighe u se ker ishima i Aôndo. Nahan Aôndo una sen sha, una de se akaabo ase, shi una sôr tar wase, una de se akaabo, una sôr tar wase. Ka kwagh u sha uhar se ungwa Paulu apostoli nger, washika u sha uhar hen Mbakorinte. A lam a ve la cii cii, za been a kaa a ve nenge anmgbianev kwagh shi môm. Kwagh shi môm. A wa ve kwagh, er anmgbian ka a wa anmgbian kwagh nahan. Sôr nen mbamluenev, sôr nen mbamluenev. Ka kwagh shi môm se lu ôron ken kwaghôron se ken takerada u Korinku ne ye. Anmgbianev, sôr nen mbamluenev. Hanma or m kaa ne ma Aôndo ma lu van hegen, hanma or nan fa pe nan tile yô. Hanma or fa mlu wou u nan. Ge ka mtile u ka u til la foto ka a tôô u ye. Ina ne hian, we u tile nena? Mo yô, ka nena m tile? Paulu za a mi u kaan er: Ungwan nen kwagh wam. Aie ka u wa or kwagh, ki ivin a na we kpen kpen, ishima ki ivin a na we. Ugen ka nan kaa a we er: Via, yem da fa hen ya wou, Aôndo. Kwase u via, u hingir Maria, zem da fa hen ya wou, ka hen ya u va ne kwagh fan ga. U kera ngu lumun kwagh man kwagh fan eren or kwagh ugen ga. Er m lu je mo ungwa kwagh fan a vihi ior iyol ga. U nan wan u kwagh, nan wan u kwagh ken dooshima. Paulu kaa a ve er: Lu nen ishima i môm. Nyian asema nga kposo kposo. Iserael yan kaa er ya tutu ka u nyô. Tiv i lumun er ka se. Igen a pine er ya tutu ka u nyô shin ve, shin ikya i nan er lu nyior. M nenge tar Tiv hen ior mba nôngon num. Shin u Fulani ki ve va kôr Tiv yô, ve gbidye Tiv tsembe tsembe, ve wuan Tiv er akie nahan. Mba lu ne tahav mbala ve er kwagh ga. Fulani memen nahan man Tiv mbu gban u me ayol a ve, wuan ayol a ve. Paulu u kaan a vese er, lu ne ka a ci u se kpôr kpôr. Paulu u wan se kwagh, se ken tar wase, er lu nen bem bem. Yan Yesu mough shin ku ya, iwua i hiihii a mbaapostoli a kaa a ve, bem u Ter a lu a ven. A ci u yan fa er tar ne bem bam shimi. Paulu ôr ne akaa ne been je a kaa, ne lu a, ne ungwan kwagh wam, ne sôr mbamluenev, lu bem bem, lu ishima i môm yô, ka hen shighe la Aôndo u dooshima man Aôndo u bem. A kaa er Aôndo u vihi ishima ga, a kaa er Aôndo u dooshima, Aôndo u bem. Una lu a ven ye. Man mba kwagh wan ne ka kwagh wan u lu tseegh tseegh, a tseegh sha a vese yô. Ken ivangeli i nyian se ungwa. Ken ka a ci u nahan yer Aôndo tindi Wan u môm môm er va shin tar ne ye. Ivangeli kaa a vese Aôndo yan tindi Wan u môm a va hen tar ne ku ôron tar ijir ga, kpa ku waren tar. Man hen a va Aôndo una war tar, ngu van ku waren tar tseegh. Kpa i gema i kaa a vese er, man or u nan ongo mkaanem ma, man nan ne jighjigh a Wan u Aôndo ga, nan na iyol i nan imbo. Nan ôr iyol i nan, ôr iyol i nan imbo. Er nan ôr iyol i nan ijir, nan na iyol i nan ibyo, shi nan yem ken pe ne gbe pe nan yem la, zum u Yesu una va yô. Anmgbianev, se hide nen ishima, ishima i môm zough, se pine Aôndo, una lu, una rumun yô, a de se akaabo ase. Se na ibyo iyol yase, a de se akaabo ase, a va, a va sôr se, a na se ishima i legh legh, man shi a wanger tar wase sha mbamzeyol, a va se, nan na sha er tar wase wea zua a mndorom yô. U masen kuren yô, ker akaa a ne nyian ne, kwaghôron u hiihii, Ter se ka mde u Asorabo. Mde u Asorabo, Aôndo hide soo, yila Mose er, ior nav i hiihii a na, mde u Asorabo. Kwaghôron sha uhar, Paulu ôr kwagh a Mbakorinte sha mlu u lun, mlu u lun môm, mlu u lun môm, teman doo, sôron mbamlu asev, a wa ve kwagh i anmgbianev nahan. Ken ivangeli Yesu, Aôndo tindi Wan na môm môm Yesu, ka dooshima je la. Se er nen msen ken adua ne, Aôndo una rumun yô, er se ngohol iwua i Aôndo u tar ken môm ne, Aôndo una rumun yô, a va, a va sôr se, shi a lu vea vese. shi a tesen se kpaa. Mbem u Ter a lu a ven cii. Se sugh Fada Joseph kpishi sha mkaanem a hen a vese nyian, u nen se dedoo. Saa doo sha. Amen.